Horas ma amangboru. O tulang. Ia ro hami dison i ma tutu naung manjalo pasupasu anakkonta, anakmuna gabe helanami, borunami gabe parumaenmuna. Dison jongjong hami mamboan ulos pasamot tu amangboru dohot tu namboru asa las ma daging ni halak amangboru namboru mangajari parumaenmuna an. Ai siajari dope namboru amangboru da. Songon silana, songon aha pe rupani ba marganju hamuna. Ai poso dope imana. Jadi tabamu dong. Jadi mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma di Amanta Debata di naung mardalan ulaonta di bagasan sadari on. Las roha ate mamereng amangboru. Apalagi songon au, bangga au mamereng ulaonta di bagasan sadari on. Tung torop jolma, mauliate ma di Tuhan. Jadi dison pasahatonnami ma ulos pasamot. Manamoti angka na uli ma on angka na denggan tu ho amangboru dohot tu pinomparmu tu joloan ni ari on. Tangiangnami antong tu Amanta Debata asa ganjang ma umurmu namboru, ganjang ma umurmu amangboru dihaliangi pinompar tu joloan ni ari on. Dohononnami ma antong songon nidok ni situatua, asa pinantikhon hujur ma ninna di jolo ni ruma parsaktian. Tu dia pe amangborungku dohot namborungku mangalangka tu joloan ni ari on, sai tongtong ma diramoti Tuhan. Alani parmusiknami, ala naeng pasahatonnami nama ulos pasamot tu amangborunami on, baen damang ma gondang na hombar tusi. Ulos pasamot on, ulos na uli siganjang rambu on. Pasahatonku ma tu ho aek silasapan, pasahatonku ma tu ho ito pinaribot. Pangidoan tu Tuhan, marhitehite ulos pasamot on. Anggiat ma hipas hipas jala horas horas, jala penggeng saur matua hita. Anakmi nunga gabe anakku, borumi nunga gabe parumaenku. Masianjuan hita di angka na hurang, pature hita di angka na hurang denggan. Pasiding ma parsalisian, taulahon ma holong na sian Tuhan. Tarahut ma holong na masihaholongan, rap manghujur hita tu dolok tu toruan. Pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi ni amangborungku dohot namborungku, lujuluju ma nang angka pangomoan. Horas. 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 Di pengantin. Pengantin. Songon na mesra jo baen amang uda, unang songon sinangkinan i baen. So ma ho. Martepuk tangan jo tu tulangta jo. Sian haposoon. Pantasan do. Hot ma ho di hatuaon. Sadari on manjalo pasupasu sian Tuhan i di gareja i. Borhat ma ho boru, borhat ma ho boru, rap tangiangki. Sian na dua gabe sada. Hamu boru tu helangki. Tung burju, burju hamu manang na tungatunga i, asa boi dapot, asa boi dapot sininta ni rohamuna. On ma tong. Tubu malaklak, tubu singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Sude hita. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap on Situmorang i. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap on helangki. Referen. Alana adong dope na ro. Tubu malaklang, tubu singkoru, tubuan anak hamu, tubuan boru. Na sangap jala martua di jolonta nang di jolo ni Tuhan. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap on helangki. Gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, gabe ma ho boru, rap on helangki. Parmusik, annon ma hita mangkatai da. Iya. Sadari on, i do tutu amang hela dohot boru, pos do songon nangkin lagu i. Sian sada gabe dua. Kan i do nuaeng. Jadi sale molo nangkin dokkon ni pandita i, molo di matematika, sada tambah sada jadi dua. Molo di parsaripeon, sada tambah sada gabe tetap sada. Cik. I ma molo di parsaripeon di bagasan ni Tuhan i. Jadi songon on, hupadokkon hami ulos hela. Sebelum hupasahat hami ulos hela on, dohononku do tu borungku. Rina, sebenarna molo sian parbadaan memang ndang tarpalepas ahu ho. Holan ho do borungku. Lungun do hurasa, Inang. Alai baenon i ma tutu. Nga dijalo hamuna parbagasan sian Tuhan i. Holan sada do pangidoanku tu ho boru. Angka sipatmi silana, atasonna sila tingki anak boru, ingkon robeonmu do i. Nga marsada be hamu dibaen Tuhan i di bagas joro ni naposona. Ingkon dewasana ma ho, berarti ingkon jadi keluarga yang berbahagia, ingkon sitiruon ni angka jolma. Nang i? Jadi songon tu hamu, tu hela pe. Burju-burju ho mangajari borungkon si Rina on, kan? Atas memang molo songon nga iboto, nga lilik hamu mardongan, nga iboto hamuna kan, sipatna manang na boha. Ingkon burju-burju ho mangajari imana, molo sai adong di hamu parbadaan, unang tor naeng mangamuk antong, ndang songon i, kan? Saling menutupi. Kan i do nuaeng, i do molo di rumah tangga. Alana hamuna rumah tangga na baru dope, masih gampang emosi. Nang i nuaeng? Jadi ingkon adong do tong saling berbagi. Jadi songon i ma jo hata sian ahu. Porlak ni dainang, tubu malaklak dainang, tubu singkoru. Porlak ma dainang, tubuan anak ho inang, tubuan boru. Horas ma dainang, rongkapmu gabe helangki, rongkap matua. Horas ma dainang, di tonga dalan nang dungsa ro di huta. Unang pola marsangkot, Tondingki gumogop ho mengkel ma dainang. Sai unang tumatangis ho martungtungkingan. Ingot ma tangiang asa horas hamuna laho nang na tinggal. Ah, ho ma jongkang mambaen. Oh, sarung on, ndang boanon ni hela on tu parsiketeran. Ingkon na boanonmu do tu paradatan. Molo adong annon pesta di Situmorang, di Sianipar, ingkon di Sihombing, ingkon na boanonmu do damang. So tung iboan ho tu parsiketeran damang. Nang di ho pe antong boru. Songon i nang di hela. Saonnari hamu inang. Nunga dipasada Tuhan hamuna sian joro ni Tuhanta. Burju-burju ho inang na marsimatua i ate. Nang songon i pe ho hela, ingkon sada do rohamuna. Unang adong hamu hubege na maruntung damang da, ingkon sada do rohamu. Ho pe da inang, ingkon burju do ho mambuat roha ni simatuami. Songon dia na ibaenmu tu ahu, ingkon songon i do baenonmu tu simatuam da inang. Nang songon i pe di ho edangku hasian, ajar-ajari ni ho parumaenmon. Ndang na diboto dope manang na ingkon na sabar do da edangku. Hupasahat do borungku, holan sada do borungku da, sarupa do hita. Jadi da inang da, burju-burju ho da inang da. Di ho hela, hela da na burju, ajari damang borungki. Lumobi ma muse di angka adat Batak i, asa martanda mandar na hulehon i. Burju-burju ma ho amang manganjusi adopanmi. Burju ma ho amang hela na mardongan saripe i, asa horas hami na tininggalhonmon. Jala sangap hami na tua-tuamon. Jongjong nama nasida. Naung dope. Jongjong nama. Burju ni dainang i ndang boi tarbalosan. Nang sipata sala sai dianju ahu anakna on. Boi do martopak. Ditaon ho do udan las ni ari, holan humongkop gellengmi. Asa boi taduli laho manomu ari na naeng ro. Mauliate ma inang, mauliate ma inang. Di sude pambahenanmi, anggiat ma marparbue i. Mauliate ma inang, mauliate ma amang. Toho ma ho pandahunan di ngolu di sudena gellengmon. Toho ma ho pandahunan di ngolu ni sudena gellengmon. Tepuk tangan. jo tu tulang. Mauliate, amang raja. Inang soripada. Mauliate ma tulang, mauliate ma. Jadi nga bube. Mauliate ma tulang. Gabe, amang boru. Mauliate ma di Tuhanta. Dison tutu ro hami naeng pasahathon ulos. Ulos na hapal, ulos na ganjang, ulos topot rambu. Hapal ma pansarian, pansamotan di hamuna. Ulos na ganjang, ganjang umur dibahen Tuhanta Jesus di hamuna. Sitorop rambu, torop ma antong angka pinompar, dipasupasu Tuhanta ma di hamu saluhutna. Songon i ma na boi pasahat tu hamu, mauliate. Baen parmusik, musikna i. Masuk ma muse ama ni Pak Anto boru Situmorang. Upa Pariban. Sai anggiat ma tutu tu joloan on ganjang ma umurmuna tumpahon ni Amanta Debata. Las ma rohamuna, las ma dohot tondimuna di na marpasahat hami ulos on. Nang songon i, torop ma pinomparmuna tu joloan on tumpahon ni Amanta Debata. Songon nidok ni natuatua ma dohononnami, andor hadumpa ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti ma inna togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu amangborunami dohot namborunami, sahat tu na marnini na marnono. Emma tutu. Emma tutu. Musik. Masuk ma hamu, amangboru. Ama ni Anto boru Situmorang. Masuk ma ama ni Anto boru Situmorang. Parorot. Pengpeng saur matua ma hamu amangborunami dohot namborunami, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma na mangalean tua, jala hot ma hamu diparorot. Emma tutu. Musik. Masuk ma tu dua sada. Ama ni Imel boru Nainggolan. Tarlumobi teritori pansarian. Asa dohonon ma songon nidok ni tuatua. Pinantikhon hujur ma di topi ni tapian. Manang tu dia amangboru mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu, tulang. Musik. Todon dua, ama ni Aris boru Lubis. Asa pinantikhon hujur ma ninna di topi ni tapian. Tu dia pe hamu antong mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Asa sahat gabe, sahat solu, sahat ma tu bontean, nunga hupasahat hami annon ulos on tu hamu amangborunami dohot namborunami, mamasumasu ma tutu Amanta Debata, sai sahat ma hamu tu joloan on, horas jala gabean. Emma tutu. Parmusik nami, baen hamu. Gabe ma jala horas, tulang. Didok natuatua, nitallik landorung botari agotana, sisada anak do hita, sisada boru, nang pe pulikpulik margana. Marhite i ro hami pasahathon ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Pintapintanami ma on, tangiangnami ma on tu Amanta na martua Debata, anggiat siganjang umur, nang songon i nang sitorop pinompar hamu. Nangkin nunga marlipatlipat ganda didok angka poda hata na uli. Molo di dalam rumah tangga ndang adong tamatna. Selalu belajar, belajar, dan belajar. Hurasa on terjemahon hamu, apalagi di era digitalisasi saonnari, godang pergumulan. Molo so adong do saling kepercayaan, ndang adong saling keterbukaan, godang masa angka gejolak di parrumahtanggaan. Pos rohanami disi, anggiat gabe keluarga sitiruon hamu di tongatonga ni masyarakat, tarlumobi ma nang di adopan ni Debata. Ndang pola marganjangganjang muse dohononku, ai didok protokol nangkin taparhaseang tingki ninna. Asa tubuan laklak, tubuan singkoru ma hamu di dolok ni Purbatua, tubuan anak ma hamu, tubuan boru, donganmu ma saur matua. Asa pinantikhon hujur ma inna di topi ni tapian, tu dia pe hamu mangalangka, tusi ma hamu dapotan parsaulian. Emma tutu, tulang. Songon i nang di bapak ni si Rina, dongan sahutanami. Margogo ma ho, Pak Rina. Basri ningku ma jo, ai kedangkedangku do si Basri on. Jadi dung naung martambatamba hela di bagasan tingki on, tu ganjangna ma umurmu, dilean ma angka tiur ni angka pansarian, di na parmudumudu ianakhon, songon i na satongkin nai na naeng marpahompu. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, andor halungka ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togu ni horbo. Nang saur matua ma laengku nang dohot ibotongku paihut tu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu. Asa eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua, saluhutna ma hita diparorot. Emma tutu. Songon i ma hata sian hami, dongan sahuta STM, dos roha nasa bengkon i atas. Boti ma, pinasahat ma tu hasuhuton. Andorang so tu hita bapa, ala masuk do borunta on tu na bosir, parjolo ma jo nasida. Di hamu na bosir, partingkian on pinasahat. Syalom. Mauliate ma tu partingkian, mauliate ma parjolo tu Tuhanta pardenggan basa, boi hita marpungu marlas ni roha di acara ni iboto niba. Parjolo hudok tu itongku si Rina, mauliate ma ito tu partisipasim di na bosir, tarlumobi hita naposo Borsak Sirumonggur sektor Bengkong, songon i se-Kota Batam. Torop so sadia pe hami na ro ito di partingkian on, alana godangna angka dongan na karejo, so tung dia roham ate ito. Alana nga las rohangku mamereng ito dohot laenami dung manjalo pasupasu parbogasan sian Tuhanta, so songon i tu lae niba dohot iboto niba, selamat berbahagia ma. Sai Tuhanta ma mandongani rumah tanggamuna. Mauliate. Ba di hita na sambengkong. Sada ma hita ate. Marsangap ma Debata jala marmulia. Ala diudut Debata dope hosa hangoluan di hita satingki on laho mangadopi ulaonmu ito da. Di hamu amanami, inanami, parboru. Di tingki on ro do hami sian Bengkong, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Di gokhonmi amang anggia, nunga ro be hami sian punguanta Borsak Sirumonggur Bengkong. Jala di tingki on ma sipasahatonnami tu hamuna anggaran dasar, anggaran rumah tangganta. Songon dia pe i, dos ni rohanta do i. Hita do na mambahen i, hita do na laho manjalo i. Jadi manang songon dia pe anggia, las ma rohamuna inang da, dohot ho anggi da. Di ho boru hasian, boru ni nanam. Burju ma ho ito marsimatua. Burju ma ho ito marsuami, marrumah tangga. Molo halak Batak do na sian tano pasogit, angka na susa do. Borhat do nang si Josep na sian Galilea, sian Nasaret nangkon tu luat Judea, tu huta ni si Daud sipalua i. Molo halak Batak na susa, dipaborhat Debata do halak hita sian Danau Toba manang sian Sumatera Utara ro tu tano halak Melayu on. Boi do marjabu, boi do karejo ito, boi do dipasikolahon. Jadi on pe ito, ingkon burju do da. Burju marsimatua. Hutanda do tangkas simatuamun. Donganku na susa do on, donganku na pogos do on ito da. Nang na mora i tarbahen ibana do pogos. Nang na pogos i tarbahen ibana do mora. Ala pinasahat ma langkam tu Debata. Asa sahat ho tu pinarsinta ni roham. Aha diparsinta roham ito? Aha diparsinta roham bere? Marboru ni tulang ma ho. Songon nidok ni bapam nangkining amangboruhon. Ho dope na mangamulai marboru hombing di Pulo Batam on. Da, huangkat ma tanganku tu Debata. Dipasupasu Debata ma ho maranak marboru. Hasea ma ho ito da. Ate. Jadi asa bintang ma na rumiris angkon na ombun na sumorop. Anak pe riris di hamu na dua, boru pe torop. Emma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat ho be bere adat na gok tu hulahulamu dohot ho boru hasian. Sahat ma hamu tu parhorasan. jala sahat ma tu panggabean. Ima tutu. Hata i ate, Tulang, botima. Pinasahat ma muse tu namboruna. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa i, ala dilean do di hita hahipason, tiur sude ulaonta mulai sian na sogot sahat tu tingki on. Songon i ma di ho maen Rina. Ba dohononku ate, anggia ate. Gabe ripina hasian ma ho da, maen da. Aha nangkin na nidokkon ni amang pandita, na pinasada ni Tuhan i, ndang boi sirangon ni jolma, sirangon ni jolma. I ma ingot anggi maen pahusorhusor di rohamuna dohot di anak niba ma. Dohot di anakku, denggan ma hamuna, sada ma hamu songon na nidokkon ni udamu nangkaning, sada ma hamu tutu, tu dolok tu toruan. Burju marsimatua, burju marnatuatua, burju mardongan sahuta, ringgas marminggu, ringgas tu parpunguan ni halak Kristen, ringgas martangiang. Nangkin dipasahat amang pandita do tu hamu songon sada kenang-kenangan sian huria i, i ma songon buku ni Bibel. Jaha hamu setiap hari, setiap pagi, siang dan malam, setiap saat. Jangan disimpan di lemari ya, Dek ya. Jadi songon hami anggi, pungu hami sasudena, angka namborumu, ibotomu. Molo nang songon dia pe na hupasahat hami on, las ma roham da, maen da, damang da. Mauliate ma. Pinasahat ma muse sian hita kapling lama. Parjolo, mauliate ma di Tuhanta, di bagasan ulaonta, di bagasan sadari on, dipasupasu Tuhan, denggan mardalan saluhutna. Parjolo, dohononku tu anggingku, si Basri. Ho anggi, leleng do donganku ho, sapartinaonan. Jala nga ibaen ho undangan, alai telepon ho dope ahu. Jadi mansai ringkot do di roham ahu dison. Jala hutolopi do i. Pangidoanku tulang ham, dipasupasu Tuhan ma, sai pengpeng sarimatua ma ho, paihutihut angka anakkonta dohot gellengta. Songon i ma hatangku tu hamu na dua dohot anggi boru. Songon i ma tu ho bere. Sidohononku tu ho bere, unang paila angka amangborungkon. Unang pisahon hami tu angka amangborungkon. Lapatanna disi, anjuanju ma on paribanmon. Da? Anjuanju ma paribanmon, molo tung humurang di angka pangalaho. Sebaliknya, songon i do tong ho, boru. Kamu harus sayang, ya, beda anak orang lain dengan anak namborumu ini. Anak namborumu kandung ini. Jadi, kalian jangan memalukan keluarga Sihombing dengan Situmorang, Lumban Nahor, ya. Dari sejak nenek moyang kami, tidak akan ada persoalan. Jadi, dengan ini, inilah pertama di Pulau Batam. Kalian harus jadi contoh, ya. Nanti kalau kalian baik, amangboru kami mungkin nanti ngasih anaknya sama marga Sihombing. Jadi, ndang pola ganjang be sidohononku, hata ni situatua ma dohononku. Asa balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna ma gabe, ai nunga toho hamu masipaolooloan. Ima tutu. Pinantikhon hujur ma tu topi ni tapian. Tusi hamu mangalangka, ba tusi ma dapotan parsaulian. Ima tutu, tulang. Asa sahatsahat ni solu ma, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Nunga sahat dijalo hamu pasupasu sian Tuhanta marhite naposona. Sahat ma hamu gabe, sahat ma hamu horas, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Ima. Botima. Songon i ma di hamuna parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Baen hamu ma jolo. Oh iya, masih. Jadi, mauliate ma. Jadi, sebelumnya datanglah itokmu ini. Ya, itongku, itongku sasada. Gak ada teman bertumbuk kita lagi ya. Na marongkap sama lekku itu. Jadi, selamat menempuh hidup baru lah buat itongku. Itongku si Rina, boru Sihombing, dengan lekku. Burju-burju ma marsimatua ate. Ito. Jangan samakan sama seperti di rumah. Ya. Malo ho mangalompa ho, ito. Olo tulang, malo do paribanna. Burju-burju ma ho tu laengku. Unang ma ala marbadai ho, ito. Songon hita marbadai di jabu ate. Jadi sasongon i pe, selamat ma menempuh hidup baru ma di ho itongku dohot laengku, mauliate. Nga be tulang, nga be, adong dope tulang? Anggo be tulang nga sore, mauliate ma tadok tu Tuhan i, siala asi dohot holong ni rohana do na mandongani hita di bagasan sadari on, mulai sian na sogotan, na marsibuhabuhai, sahat tu na manjalo pamasumasuon hamu tu bagas joro ni Tuhanta, jala sahat tu sadari on na pasahathon angka adat di sihabatakonta. Mauliate ma tutu di Tuhan. Suang songon i nang di ho, inang, boru hasian. Holan ho do tutu inang, boru ni bapakmu. Nang tu hamu na dua da hela. Sarempak do hamu na dua. Ingkon burju do hamu marsimatua. Helangku burju marsimatua, borungku ingkon burju do marsimatua. Sada na paling aha, boru, unang adong gabus di rumah tangga da inang. Molo sala pe ho, lebih bagus do paboaonmu, asa diboto ho merubah pangalahom. Molo ditabunihon ho kesalahan i, sampe kapan tetap gabe adong kesalahan. Jadi inang, ro hami sian Pekanbaru nang pe so disomba patuam, nunga hucaritahon tu ho manang na songon dia. Sai anggiat ma inang gabe keluarga na berbahagia ho boru, da helangku. Masianjuan hamu di rumah tangga. Ndang holan boruboru na manganju, baoa pe ingkon manganju do, sarempak manganju hamu da inang. Malo-malo ho mambuat roha ni simatuami. Ai dirim nama i. Au sangat terharu do, holan on dope hea hubereng. Songon Situmorang tu hita Lumban Toruan, sangat-sangat terharu au, songon na tarpukul. Nga mondohondon hian au inang. Alai tor buti matangku nangkaning. Dung ro pamurut manopot Sihombing. Jadi unang disia-siahon ho da inang. Ho dope hubereng na mamungka. Jala ingkon denggan ma on ihuthononmu sahat tu na marnini marnono ho haduan da inang. Jadi ma hatangki ditambai ala ndang huboto marumpasa amang. Jadi ma hatangki ditambai ala ndang huboto marumpasa amang. Amang pande nami, ala naeng pasahaton nami ulos holong tu boru nami dohot hela nami. Baen damang ma musik Kasihnya Seperti Sungai. hita na mardongan tubu, unang tarmulak jo ate. Hoi, bergabung kita bersama Amangboru Dendi Sihombing ya. Marombus-ombus do lampet ni humbang i tonggi tabo, nang ari-ari i disi anggo alo nida ombus-ombus do. Nang ari-ari i disi anggo alo nida ombus-ombus do. Ai boru Hombing do na paturehon i mansai malo. Tubu anggur jala tubu sus do, rupana pe atung na uli do. Tubu anggur jala tubu sus do, rupana pe atung na uli do. O doli-doli, o naposo na jogi, dompak humbang i laho manamak tusi, tusi borong-borong i. Molo na ingkon ho marboru Hombing i tu Sumarong, laho manamak, da laho manamak tu luat ni parombus-ombus do. Laho manamak, da laho manamak tu luat ni parombus-ombus do. I do. Ai boru Hombing do na paturehon i mansai malo. Tubu anggur jala tubu sus do, rupana pe atung na uli do. Tubu anggur jala tubu sus do, rupana pe atung na uli do. O doli-doli, o naposo na jogi, dompak humbang i laho manamak tusi, tusi borong-borong i. Molo na ingkon ho marboru Hombing i tu Sumarong, laho manamak, da laho manamak tu luat ni parombus-ombus do. Laho manamak, da laho manamak tu luat ni parombus-ombus do. Situmorang. Situmorang, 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 sipitua ma hita he, ye, ye. Situmorang, sipitua ma hita he. Ala situ, ala rune, ala situ, ala rune, ala situ, ala rune. Hoi do amang e, hei, hei. Ala situ, ala rune, ala situ, ala rune, ala situ, ala rune. Hoi do amang e. Adong sada parende, tarbongkar jala tarbarita. Malo marrude-rude, malo muse margora-gora. Sitogol markaroncong, haholonganmu ma ibana. Ise ma hita he, i ma amanta Situmorang. Sude hita. Situmorang, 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 Situmorang. Sipitua ma hita he, ye, ye, ye. Situmorang, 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 Situmorang. Sipitua ma hita he. Ala situ, ala rune, Situng alarure, ala Situng alarure, ala Situng alarure. Hoi do abang e. Iya, lanjut. Iya, ke kiri, ke kanan. Iya, ada permintaan ya. I do permintaan. Mainkan terus. Parompusan. Iya, iya, iya. I do. Masuk. Mau bere daga di kota ini deh. Popi gisong gasong lele lele biha. Hey! Mau bere daga di kota ini deh. Popi gisong gasong lele lele biha. La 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 lu sila solo. Bipa bipa sol lele tiri papa. Remi remi do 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 mi do mi do kembu pamire. Lele lele lele. La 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 lu si la sol mi pa mi pa sol la la ti di pa pa re mi re mi do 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 mi do mi do kembu pamire. Mau bere daga di kota ini deh. Mau pigi sok kasok lele lu lele di ha. Mau bere daga di kota ini deh. Mau pigi sok kasok lele lu lele di ha. Yo, cek. Awas kaki kesenggol ya. Hey. Putar ke kiri, ye. Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri, dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri manis, eh. Sekarang kanan, eh. Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, dan ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan manis, eh. Atas, yo. Sekarang atas, eh. Nona manis putarlah ke atas, ke atas, ke atas, ke atas, dan ke atas, ke atas, ke atas, ke atas manis, eh. Yeah. Sekarang bawah, eh. Nona manis putarlah ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah, dan ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah manis, eh. Mau bere daga di kota ini deh. Mau pigi song gasong lele lu lele biha. Mau bere daga di kota ini deh. Mau pigi song gasong lele lu lele biha. Amat panduan parkunci. I do bae. I do, dison do hami parmusik on, amang. I do, dison. Loas hamu dalan i. Putar ke kiri, eh. Nona manis putarlah ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri, dan ke kiri, ke kiri, ke kiri, ke kiri manis, eh. Sekarang kanan, eh. Nona manis putarlah ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan, dan ke kanan, ke kanan, ke kanan, ke kanan manis, eh. Sekarang atas, eh. Nona manis putarlah ke atas, ke atas, ke atas, ke atas, dan ke atas, ke atas, ke atas, ke atas manis, eh. Sekarang bawah, eh. Nona manis putarlah ke bawah, ke bawah, ke bawah. Hey, mau mere. Jadi, mauliate ma di hita saluhutna na mardongan tubu. Jadi satongkin jo, amang. Dohonon nai ma songon hata ni natuatua. Asa pinantikhon hujur di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka saluhutna pinompar ni amangborunami, namborunami, tongtong ma hamuna dapotan pasupasu ni Tuhan. Sidok boti ma hami. Pinta tulang ma. Jadi songon i ma di hamu pandenami, naeng pasahaton nami ma ulos tu amangborunami di bagasan tingki on, asa baen hamuna ma gondangna na hombar tusi, mauliate. Mauliate ma tulang. Sai gabe ma ianakhonta ala nunga hamu na dua hasuhuton marsipaolooloan. Emma tutu. Jadi suang songon i ma nang di hamu pahompunami. Hami ro di bagasan tingki on, tangiangnami tu Amanta na martua Debata, sai rumah tangga na uli na denggan ma hamuna, rumah tangga sitiruon tu joloan on. Nang suang songon i ma di hamu berenami. Jala di partingkian on ma tutu, molo tung pe annon hupasahat hami songon singkat ni ulos sian tongatonga ni parpunguanta. Parpunguan Tuan Sihubil, Batam Timur, suang songon i ma nang Sekodia Batam. Sititi inna sihompa, golanggolang pangarahutna, tung so sadia pe, sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Songon i ma sian hami, tulang rorobot. Mauliate di tulangnami Tampubolon. Hupasahat hami ma muse partingkian tu bona tulang. Mauliate ma, gabe ma jala horas. Hami sian bona tulangmuna Sipahutar. Mauliate ma tutu di Tuhanta pardenggan basa i, nunga denggan mardalan ulaonta di bagasan sadari on. Dohononnami ma songon na natuatua, na pinantikhon hujur di topi ni tapian, tu dia hamu mangalangka saluhutna, tusi ma hamu dapot parsaulian. Emma tutu. Songon i pe annon ulos na boi hupasahat hami, dohononnami songon na natuatua, sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, godang ma Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. I ma sian hamu bona tulang. Mauliate, hupasahat hami ma muse partingkian on tu tulang Tobing. Mauliate di hamu laenami Raja Sihombing, iliak hamu tingki tu hami tulangna laho mamodahon huhut mamasumasu berenami on. Bere, Situmorang do berenami si Rina. Didok natuatua bere da, bulung ni silinjuang ninna pangalampok ni timbaho, dung na tuiba natuatua pinauba pangalaho. Ala nunga sadari on, nunga gabe natuatua hamu berengku da, hamu na dua. Tinggalhon hamu sude pangalaho haposoon, hot hamu di pangulaon hasituatuaon. Emma tutu. Ingot berengku da, tangkas ingot hamu. Jala ingot hamu muse hata ni natuatua na mandok: Togu urat ni bulu, toguan urat ni padang. Togu nidok ni uhum, toguan nidok ni padan. Nangkin bere nga marpadan hamu di jolo ni naposo ni Tuhanta, mandok ingkon sehidup semati hamu ate. Setia sampai akhir di hamu na dua da bere da. I ma poda sian tulangmu, ianggo tangiang pasupasu pangidoannami tu Tuhanta na martua Debata, tong do pangidohononnami tu hamuna, asa tubuan laklak, tubuan singkoru ma ho berengku, songon di dolok ni Purbatua. Gira ma ho bere mangompa anak, tibu ma nang mangabingabing boru, donganmuna sahat tu na saur matua. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Leleng ma hamu mangolu, tiur hipas pamatang, jala dapot angka pansarian. Horas ma i ma sian hami tulangmuna Tobing ate. Emma tutu, mauliate. Mauliate. Jadi sahat ma tu hita dua songon sinangkin ma ate. Sada ma sian punguan, parjolo ma sian punguan, baru tu langsung ma tu. Mauliate ma di Tuhanta. Di laenami Lumban Toruan. Gabe, songon i dohot ibotongku. Bege jo son ito. Las rohanami hulahulam dison. Pomparan Raja Sianipar boru ibebere Kota Batam. Na marlas ni roha di ulaon ni berenami, i ma borumu dohot helamu di bagasan sadari on. Tangiangnami ma tu Tuhan, sai ganjang ma umurmu lae dohot ibotongku, sahat tu na marnini marnono, sai dipasupasu Tuhanta ma. Anggiat ma tor tibu dililit andorna berenami on, asa tor sonang so hariribuan hamu di ari na naeng ro. Mauliate ma. Jadi sesuai dohot di na masa di punguanta, di pomparan Raja Sianipar, adong do tapatupa songon las ni roha, songon pangganti ni ulos. Na tapa hita do na manusun, otik so sadia i, las ma roha ni laengku dohot ibotongku manjalo songon anggaran sian punguanta. Untuk bere kami berdua, hari ini adalah hari spesial menurut saya. Karena tadi dari awal pembukaan, Parsinabung mengatakan cerita 400 tahun yang lalu bisa kalian ulang lagi di sini. Jadi mungkin Tuhan sudah memilih kalian untuk hari ini adalah hari yang bersejarah. Karena biasanya kami tahu berapa sinamotnya, tapi kali ini enggak, karena memang begitulah. Jadi memang khusus. Doa kami dari tulangmu, kalian berdua jadi keluarga yang bahagia, cepat dapat keturunan. Jadi songon hata ni natuatua ma dohononku, tubuan laklak ma anak singkoru di dolok ni Purbatua. Hatop ma tutu hamu tubuan boru tubuan anak, asi ni roha ni Tuhanta, donganmuna saur matua. Sahat solu sahat tu bontean, nunga sahat hata poda pasahat hami tu hamu na dua, sai sahat ma hita tutu tu panggabean sahat tu parhorasan. Songon i ma hata hanami sian punguanta Sianipar, pasahat ma tu hasuhuton. Jadi mauliate ma di punguanta di bagasan sadari on. Ala denggan jala tiur do sude uli di ulaonta di bagasan sadari on. Parjolo sahali ahu mandok hata tu ibotongku dohot tu laengku Sihombing. Dison lae, ro do hami hulahulamu Sianipar di na laho mangadopi hamu lae. I ma na ro tu hami gokhon dohot joujoumu di na marhamulian berenami si Rina. Jadi ito lae, tung las situtu do rohanami disi hubereng denggan jala uli sasudena di pambahenanmuna, di pangadopionmuna tu hami lae. On ma sidohononku tu laengku dohot tu ibotongku. Unang pola sai songon na adong ponjot ni roha ni laengku. Alana tangkas huboto do, sada do iberengkon, holan si Rina do. Martamiang ma hita tu Tuhan, asa anggiat ma dilean di berenami si Rina ganjang ni umur dohot hormat tu marnatuatua. Jadi lae, nunga dison hami ro hulahulamuna, baik ma sian hulahula, sian bona tulang tu tulang rorobot sahat tu hulahula na marhahamaranggi lae, laho mangadopi gokhonmuna i lae. Holan hata mauliate ma dohononnami tu lae ate. Jadi di berenami si Rina, dison jongjong tulangmu. Adong do hami nian opat tulangmu. Alai holan tulangmu do dohot parpekanbaru na tarida. Alana tangkas do diboto ho bere, tulangmu siampudan di huta ndang boi ro, tulangmu siangkangan di bagasan parsahiton. Jadi tung holan hami pe nuaeng na bere na ro laho mangadopi pestamu on. Las ma roha ni berengku ate. Alai sipasingothon tu berengku, burju ma ho manganjusi matuami da bere da. Unang ingot songon tingki di jolo ni oma ate. Suang songon i nang di ho bere Situmorang, ibeberengku Situmorang. Ingkon saling marsianjuanjuan ma hamu da ibebere da. Jonok do hami tulangmuna dison. Molo tung adong angka na hurang denggan di pangkilalaanmu, ro hamu manjalo panaraon tu tulangmu ate. Jadi dison bere adong do huboan hami ulos na ganjang, ulos na tobal, ulos sitorop rambu. Pangidoannami ma tu Jahowa bere, dalannami ma on. Asa songon didok ni hata sinituatua ma na mandok, napuran ma inna di tangan, ulos ma di badan. Ro hami tulangmu laho mangulosi hamu, alai anggo na laho mangulosi tulangmu, Tuhan Jahowa ma na mangulosi. Jongjong ma inna jabu ijuk di adopan ni jabu gorga. Sai tubu ma di hamu berenami anak nang marbisuk dohot boru na marroha. Emma tutu. Sahat solu, sahat ma tu bontean. Ia dung sahat andokku ampehon hami ulos on tu hamu bere, sahat ma na uli, sahat ma tu panggabean. Emma tutu. Mauliate. Amang. Santabi jo di hamu hulahulanami. Mauliate ma di Tuhanta. Mauliate ma di angka poda na dipasahat hamuna tu pahompumuna, beremuna. Didok natuatua, ndang sundat pulu ninna, nang pe so sangkot gabe palia. Ndang sundat uhum, nang pe sibahenon na so sadia. Tulang na basa, ompung na burju. Molo tung pe somba mardalan na gabe sipalas rohamuna, las ma rohamuna manjalo, asa didokkon natuatua, sitintin ma tinopa, bulu godang baen las ni ruma. Otik so sadia sipalas roha na hupasahat hami tu hamuna saluhutna hulahulanami, tulangnami. Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Asa nung mardomu sirang pe annon hamu sian inganan on, rajanami, raja bolon, napuran tanotano ma rangging marsiranggoman. Molo tung padanta pe padaodao, tondinta i ma hot marsiranggoman. Sibotboti ma rajanami. Gabe jala horas di hamu pamoruonnami marga Sihombing na uli. Amang pandenami, naeng ma tutu mardalan hami tulangna laho mangampehon ulos holong tu berenami on. Antong baen damang ma jo gondang na sumantusi. Mauliate. ma da. Di hamu amangboru. Horas tulang. Di saluhutna hamu pomparan ni ompu nami, ompu amangboru nami, Sintua Situmorang nuaeng na adong di tingki on. Tarlumobi ma di amangboru nami na marisak dope. Amangboru. Alusi tulangta on. Tulangta on alusi. Horas amangboru. Ago amangborungkon. Ai baen jo kursi ni amangboru, alus ara. Alus amangboru. Jadi amangboru. Iso, iso, iso. Paundul amangboru ma sana, sa ro hami. Amang rade be, songon i do. Asingkop be. Jolo disungkun ma hamu hasuhuton i. Ai molo bereng tulang beremuna i, hira na hubereng lagi repot dope i do. Ai i do maka tulang. Nga be namborungku. Oh, tahe namborungkon da. Jadi songon i ma amangboru. Ninna di hutanta Sabulan, gokhon do sipaimahon, joujou sialusan. Songon i do nang di Batam on. Gokhon do sipaimahon, joujou sialusan. Manggohi las ni rohamuna di gokhonmuna i ro do hami. Dison nuaeng tulangmuna marga Sinaga dohot hulahula na maranggi nang songon i bona tulang. Alai sidok hatana be pe annon hami. Ndang i? Di tingki on, di naung manjalo pasupasu pardongan saripeon, i ma disi Imron. Imron do tahe? I do tulang. Hami pe las do rohanami. I ma di haroronami nuaeng di bagasan tingki on amangboru, songon pasahathon parbue ni holongnami. Di naung dapot pasupasu hita, tarlumobi ma hamu di bagasan tingki on. Dison ro do hami laho mamboan ulos sitorop rambu, ulos na ganjang. Laos songon i muse ulos na hapal. Asa tongtong ma amangboru, torop maribur di ho pinompar amangboru. Ganjang di hamu tong barita gabe, barita horas. Laos songon i ma tong hapal di hita angka partondongon tu joloan ni ari on. Amangboru, i ma jo sidohononnami tu hamu, nang songon i ma tu hamuna si Imron. Di na mamungka parsaripeon ho amang hasian. Anggiat ma tutu maranak marboru ma ho. Tubuan laklak tubuan singkoru do hamu ni hita saluhutna saur matua. Ate, asa pinantikhon hujur ma tu pintapian, manang na di dia pe hamu marhuta, di dia hamu mansari, sai totop ma hamu dapotan parsaulian. Nang songon i ma annon, dison huboan hami do ulos. Molo nunga annon dipasahat hami ulos on, on ma pangintian ni tangiangnami tu Tuhan i. Asa anggiat ma dapot songon hata ni natuatua na mandokkon, sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, toho di rondang ni bulan. Molo dung hupasahat hami annon ulosnami on, sahat ma hamu leleng jala horas, tongtong ma hita saluhut dipasupasu Tuhan. Songon i ma sian hami tulang marga Sinaga, diuduti dohot hulahula na maranggi, diuduti ma tu bona tulang. Horas ma di hita saluhutna. Horas tulang. Di hamuna amangborunami saluhutna. Tarlumobi ma di amangborunami namboru dohot namborunami na ro sian bona ni pasogit. Saluhut ma hamu na pandohi hami. Dison ro do hami bona tulangmuna. Diboan hami do borunami, diboan hami do nang hahaangginami, di na marlas ni roha hita di apala di partingkian on. Amangboru, las ni rohamuna i, las ni rohanami do di bagasan partingkian on. Sai anggiat ma tutu marhite manang pininta ni ulaonta apala di tingki on, dibereng hami do saluhutna une jala denggan mardalan di ulaonta sadari on. Amangboru, molo songon hami do bona tulangmuna, tongtong do hami mamboan tangiangnami di hamu saluhutna, di angka amangborunami do namborunami. Ndang ganjang dohononku amangboru. Songon nidok ni natuatua ma dohononku. Andor, aha do ate? Andor hadungka ma tanggo togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Pengpeng saur matua ma hamu saluhutna amangboru nami dohot namboru nami. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. I ma sahatna tu hamu amangboru nami dohot namboru nami. Tu pahompu nami ma. Pahompu, nunga be nangkaning tangkas dijalo hamu i ma parsaripeon i di tongatonga ni huria ni Tuhanta nangkaning. Peop hamu ma saluhutna hata ni Tuhanta. Ate. I do sabotulna singkop ni ulaonta pala di tingki on. Holong. Marsihaholongan ma hamu di bagasan asi ni roha ni Tuhanta. Marsianjuanjuan ma hamu. Ate. Ate angka pahompu nami ate. Asa dapot na niluluanmuna, jumpang na nijalahanmuna tu joloan ni ari on. Jadi dohonon nami ma songon nidok ni situatua, dangka ni arirang ma peak di tonga ni onan. Badanmu ma na so jadi sirang, tondimu ma tongtong marsigomgoman. Purba ma Angkola, simonangmonang ma di jolo ni tapian. Manang tu dia pe hamu pahompu nami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Songon i ma hata sian hami sian bona tulang, hata i hata tambaan. Mauliate ma. Manambai hata ni angka tulang dohot angka bona tulang ison, dohot do hami tutu sian gomparan ni tulangmu Ambatua Sidobuk. Laos huboan hami do dison dohot angka iboto nami mangkalashon ulaonta di sadari on. Na parjolo sahali mauliate tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa na mangalehon haulion maniroi ulaonta di bagasan sadari on. Hubereng hami mardalan dohot denggan. Ditongos Tuhanta udan pangalambohi di hita, tanda ni udan paramean, tanda ni angka na uli na denggan ma di keluarga ni pahompu nami. Nang hubereng hami do muse saluhutna di hamu sude angka na mardongan tubu, nang borumuna nang beremuna. Sada do hamu hubereng hami mambahen na uli di ulaonmuna di bagasan sadari on. Antong dohonon nami ma di hamu saluhutna, patundal pagabe ma antong tu bagas sitadoan. Arimu ma gabe na mardongan tubu, bagak hamu hubereng hami masipaolooloan. Di hamu ito, boi ma dohononku ito. Ai tulangmu di Toba, angka hami do diutus dison tingki on. Ro do hami dison torop nuaeng manambai las ni rohamuna di ulaonta na uli na masa denggan di bagasan sadari on. Ndang pola ganjang dohononku tu ito. Nda, alai sama-sama Debata on do hita. Andor halumpang ma patogutogu lombu, andor hatiti ma patogutogu horbo. Penggeng saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairir pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jadi buat pahompu hami, kalian berdua, ompung tak panjang lebar ngomong. Apa tadi firman Tuhan yang diberikan pendeta tadi, itulah camkan kalian dan buat itu sebagai tumpuan dalam keluarga, pasti langgeng keluarga kalian. Antong dohonon nami ma di hamu, bintang na rumiris ma tu ombun na sumorop, maranak ma hamu antong di ri, marboru ma antong tu torop. Pinantikhon hujur ma antong di tonga ni tapian. Tu dia pe hamu pahompu nami mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami annon ulos siganjang rambu tu hamu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata sian hami tulangmuna, botima. Tulang Robut. Pasahat hami. Santabi tulang na burju. Gabe, gabe. Sebelum dipinta hamu gondangmuna, molo hubereng hami burjumuna na margelleng i, luar biasa do tulang. I do, i do. Alai ndang sundat pudung inna sangkup palia. Ndang sundat uhum inna nata pe so sadia na dibaen. Tong ma godang baen hamu, ba ma, ba ma. Tulang na burju. Molo pe rohamu annon na disi hami jalang hami hamu. Las ma rohamuna tulang. Pos do rohanami amangboru, baen ma. Aha na boi lehon nami, las ma rohamuna manjalo tulang da. Gabe, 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 gabe. Siloboti ma hami tulang. Parmusik nami. Gabe amang, gabe. Ala naeng ro nama hami pasahathon parbue ni holong nami marhite angka ulos na ganjang. Bagak ma jo baen musik mi amang, alai ndang adong pangarian tarina, lea jo. Protokol, pangarian tari. Lea jo, ai lea protokol pe pangarian tari, bagak baen. Antara arang-arang dairi ma jo parjolo baen. Olo tulang, beres ma i tulang. Rohamu, rohamu, asa bagak. Gabe, gabe. Molo pandita ndang olo marga. Ala adong do marga na asing na rap dohot hami, nian hupangido hian Toga Sinaga do, alai adong do tulang Sitorus, tole ma. Arang-arang dairi ma tabaen jo. Rohamu asa bagak. Sa-Kecamatan Sitiotio do da, goarna ma da ina. I do. Na jolo di panguhuman ni Silatus, Kecamatan Palipi do. Iya. Ro do hape tulangta sian Mogang. On do parmogang i. I do. Ima da. Ndang holan sian Mogang, sian Gorak pe ro do i. I do. I do. Ima da. I do. Olo. Nga ro be tulangta sian Porsea. I do. Ima da. I do. Tulangta raja i Sitorus. Nga ro be sian Porsea. Ima da. Ima da. Ima da. Mauliate ma di hamuna, tulang nami raja i Sinaga. Bona tulang nami raja i Sinaga. Hulahula na marhahamaranggi raja i Sinaga. Suang songon i ma nang tulang rorobot nami manang tulang mangihut raja i Sitorus. Songon nidok ni natuatua ma dohonon nami raja nami, napuran tanotano rangging marsigomgoman. Molo tung pe badanta madaodao, alai tondinta ma na marsigomgoman. Didok boti ma hami tu hamuna saluhutna raja ni tutur nami. I ma tulang. Ima da. Horas tulang, sirape manis tulang. Yo ma tulang. Mauliate ma tulang. Mauliate tulang. Nami ma songon nidok ni situatua, balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan, arimuna ma antong gabe tumarsogot, ala denggan do hamu huida hami masipaolooloan. Ima tutu. Asa pinantikhon hujur ma ninna tu jolo ni ruma parsaktian. Tu joloan on antong amangboru dohot namboru, tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Asa sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Dung hupasahat hami annon ulos on, sahat ma hamu tu joloan on diramoti Tuhan, gabe jala horas. Ima tutu. Amang parmusik nami. Gabe, gabe. Naeng mangulosi ma hami tu pinompar ni namboru nami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Iya. Pinantik hujur ma inna di topi ni tapian. Tusi ma hamu malangka, tusi ma dapot parsaulian. Ima tutu. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma na mangalean tua di hamuna, jala hot ma hamu diparorot. Ima tutu. Jadi hamu amang parmusik nami, naeng pasahaton ulos ma hami tu amangboru nami, baen hamu ma gondang na hombar tusi. Ima da. Ima. Ima da. Oke. Sahali nai tulang, sahali nai tulang. Sahali nai. Eme sitambatua ma inna parlinggoman ni siborok. Debata ma na mangalean tua di hamu, jala hot ma hamu diparorot. Ima tutu. Pinantik hujur ma inna di topi ni tapian. Tusi ma hamu mangalangka amangboru nami, tusi ma hamu dapot parsaulian dohot hilas ni roha. Amang parmusik nami. Gabe, amang, gabe. Baen hamu ma gondang na hombar tusi. Amangboru, las roha mamereng ate, tangiang nami ma tu Amanta Debata, asa tongtong ma diramoti Tuhan hahipason ni pamatang di hamu tu joloan ni ari on, dilehon gogo jala ditambai bisuk, asa tu tingki na naeng ro, amangboru, molo adong angka ulaon dope di tonga-tonga ni angka parsaoranta, tarlumobi di hamu na mardongan tubu, asa lam denggan jala lam marture las rohanta tong, jala lam marsangap ma goar ni Amanta Debata. Dungkon i singkopan nami ma hata nami songon nidok ni natua-tua, asa balintang ma pagabe tumundalhon sitadoan. Arimuna ma antong amangboru gabe tu joloan ni ari on, ala denggan do hamu huida hami marsipaolo-oloan. Asa andor hadungka ma inna togu-togu ni lombu, andor hatiti togu-togu ni horbo, tu joloan on pe antong amangboru, nangnang ma hamu penggeng saur matua, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Asa sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean. Nunga sahat be ulaonta di bagasan sadari on dipasu-pasu Tuhan. Tu joloan ni ari on pe antong sai sahat ma hamu sude, pinompar ni namboru nami, horas jala gabean. Alani pande nami, ala naeng jolo taliathon sahali. Ala naeng pasahathon ulos nama hami tu raja parsaut ni amangboru nami di bagasan tingki on, baen damang ma gondang na hombar tusi. sai balga boi hita mardalan ulaon on di bagasan las ni roha ture sude. Jadi tu halak edangku dohot amang bao dison, nga tung mansai las rohamuna ate. Na loja hamuna salaon, tupa sude, mauliate ma di Tuhanta. Sai ganjang ma umurmuna, las ma rohamuna, hatop ma hamu mangabingabing pahompu. Ya. Untuk bere dan boru kami ya. Memang boru Sihombingnya kau inang. Tapi kalau di Pasaribu, kau boru Pasaribu. Karena boru apa pun yang diambil bere, ya, itu adalah boru tulang, ya. Jadi selamat berbahagia buat kalian berdua. Selamat menempuh hidup baru. Baik-baiklah kalian ya. Bereku ya, Imron sama boruku ya. Baiklah kau sama simatuamu ya, Bang. Baiklah kau inang sama simatuamu. Ya, jadilah boru ni raja dan anaknya raja. Oke? Oke, inilah pesan nantulang. Nanti ditambahin tulang. Terima kasih. Jadi, mauliate ma tutu dohonon tu Amanta Debata pardenggan basa i, ala tiur do ulaonta di ari sadari on, sonang so hariboriboan. Jadi di hamuna laengku dohot ibotongku, selama sebelum dapot pesta on, mansai loja do iba mangulahon ulaon on. Alai nga sahat be sahatna di ulaon on pesta ni bere niba on. Nunga bersemangat be hamu laengku dohot ibotongku. Jadi ito dohot lae, ba sai didongani Tuhan ma hamu, ganjang ma umurmu, asa boi paihutihutonmu angka berenami on, tamba ni angka pahompu na naeng silehonon ni Tuhanta. Jadi di hamu lae, pir ma inna pongki, bahulbahul ma inna pansalongan, ba sai pir ma tondimu laengku dohot ibotongku, lujuluju ma nang angka pangomoan. Songon i ma laengku. Jadi di hamu na dua, ibeberengku, iborungku, molo di hami ho boru, ndang boru Hombing ho, boru Pasaribu ma ho molo di hami. Jadi molo hubereng do ulaon on di ari sadari on, bersemangat. Simatua pe Imron, i nama hubereng. Sampe puas do suara ni simatua mangendehon, asa las roha ni hamuna angka gomparanna. Jadi songon hami pe tulangmu Imron, mansai las rohanami mangida ulaonmuna di ari sadari on tung mansai sukses sude. Jadi ba sai ditambai Tuhan ma di hamu, dilean ma di hamu dame na sian Tuhan i, songon na nidok ni natuatua ma, bintang na rumiris ma inna tu ombun na sumorop, maranak ma tong hamu riris, marboru pe tong torop. Pir ma inna pongki, bahulbahul ma inna pansalongan, sai pir ma tondimu, lujuluju ma nang angka pangomoan. Sahat ma inna solu, sahat ma inna tu Tigaras, nunga sahat be ulaonmuna on di ari sadari on, sai tong sude ma i tong gabean jala horashoras. Songon i ma hata sian hami tulang. Jadi ulos manogu annon parpudi ma diuloshon ate. Ulos manogu parpudi ma. Parjolo ma ulos holong na sangkita ate. Nian nga pala singkop didokkon hamu ate. Holan na manambai nama saotik. Jadi songon i ma. Jadi na adong dope sirapothononmuna nuaeng asa hudokkon hami hatanami on. Pasahat ma tulang. Tu laengku dohot ibotongku, alana hami naeng pasahathon hata tu hamu, ingkon marsiberengan do hita, marsitangitangian hita. Jadi santabi di hulahulangku, rajangku. Songon i ma di laenami nang ibotonami, songon i ma nang di hamu saluhutna raja ni pamoruonnami Situmorang Sipitu Ama na mardongan tubu. Dison ro hami hulahulamuna Pasaribu laho pasahathon ulos na bidang, ulos na ganjang sitorop rambu. Jala las on ma annon ulos na naeng pasahatonnami manogu borunami, berenami tu tonga ni bagasmuna. Ulos na ganjang, ulos na bidang sitorop rambu on, asi ma roha ni Amanta Martua Debata, bidang ma barita horas barita gabe, ganjang ma nang umur ni boru dohot berenami, jala sitorop pinompar ma boru dohot berenami, dung hutogu hami ojak di tonga ni bagasmuna, ojak ma parhorasan panggabean pansamotan na sian Amanta Martua Debata di hamuna saluhutna pamoruonnami, tarlumobi ma di laenami nang di ibotonami. Tu berenami dohot tu borunami, tu ho anggi, ya. Dison ro hami tulangmu laho pasahathon ulos na bidang, ulos na ganjang sitorop rambu on. On pintanami do tu Amanta na martua Debata, asa dipasahat Debata di hamu pasupasu na sian Tuhanta marhitehite ulaonta di bagasan sadari on. Adong sidohononnami tu hamu na gabe poda di pardalanan ni ngolumuna di na mangulahon hamu di tongatonga ni rumah tangga. Asa tarida di haulion ni angka tangiang ni angka hulahula saluhutna dohot na marholong ni roha di hamu saluhutna. Di ho bere, bereng tulang. Adong do hata ni na matua na mandok, barisbaris ni gaja ninna di dorok ni Simbolon. Ahu ma marga Situmorang anak ni raja na burju marsonduk bolon. Ndang olo marlaga parsonduk bolon do husarihon. Alai boru ni raja, atik di ahu marlaga, denggan ma ahu ajari. I ma dohononmu tu anggingkon da, borunami on da. Songon i di ho boru. Boru ma hudok tu ho ate, ala ni hami na mardongan tubu on. Sidohononmu tu sinondukmon naung tinodo ni rohamon. Sidimpuan penyabungan dao do di bariba ni tali. Anak ni raja, huboto do dagingmu nunga marngilutan, ai nunga loja ho mansari. Alai na sinarimi denggan do husimpan di lamari. Atik dia hurang malo manimpan, anak ni raja, denggan ma huajari. I ma dokkon tu sinondukmon. Asa dapot di hamuna sada ni roha dos ni tahi. Inti na marrumah tangga on saling terbuka. Tidak ada yang ditutupi. Keterbukaan do sude awal ni na marrumah tangga on. Dung dimulai hamu parrumah tanggaonmuna on, parjolo pasahat hamu tu Debata, serahkan kepada Tuhan, pernikahan ini adalah pernikahan yang kudus. Kuduskanlah pernikahan kami, Tuhan. Ajari kami berbuat yang kudus di hadapan kami sesama, terutama di hadapan-Mu. I ma sidohononmu boru da dohot ho bere da. Asa tarida hinauli ni angka ulaon di bagasan sadari on jala pangkeonmuna i di pardalanan ni ngolumu. Ndang pola ganjang hata sidohononnami. Eme sitamba tua ma parlegoman ni siborok. Amanta Debata do na martua, luhut ma hita diparorot. I ma tutu. Jadi songon i ma hata sian hami nang di hamu saluhutna na mardongan tubu, saluhutna pamoruonnami Situmorang Sipitu Ama. Saonnari pe naeng pasahatonnami ma ulos holong na sian hami hulahulamuna. Las ihut ma annon pasahatonnami ulos manogu. Tarsongon i ma amangboru. Mauliate ma di hamuna hulahulanami, tulangnami raja i Pasaribu. Di angka poda na pinasahatmuna tu beremuna on dohot borumuna on. Sai anggiat ma mangkorhon na uli na denggan on, gabe keluarga na denggan ma tutu ni on beremuna on dohot borumuna on rajanami. Rajanami, molo tung pe holan tangan marsomba hami tu hamuna rajanami, holan hujalang hami hamu di ulaonta sadari on, tangiangkon hamu ma hami gellengmu, asa boi naung muli laho pasahatonnami maradophon hamuna hulahulanami raja i Pasaribu. Ndang suda inna pudung ia so sangkot jadi palia, ndang suda uhum binahen ni na so sadia. Alani rajanami, las ma roha ni badanmu, las ma roha ni tondimu. Martangiang do hami angka gellengmu, asa gabe siganjang umur hamu saluhutna raja ni hulahulanami, raja i Pasaribu. Sidok boti ma hami tulang. Gabe, gabe, gabe. Pasahat hami ma tu hamu partingkian on. Pandenami. Gabe, Amang, gabe. Naeng pasahatonnami ma ulos na bidang na ganjang sitorop rambu on. Alani baen damang ma jo musik na hombar tusi. Mauliate ma di hamu pamoruonnami Raja Situmorang. Gabe tulang. Martambatamba las ni rohanami di angka pangoloanmuna. Pintanami tu Amanta na martua Debata, martambatamba ma nang pasupasuna di hamuna saluhutna raja ni pamoruonnami. Nangkin nunga huhatahon hami be hata ni ulos na bidang, ulos na ganjang sitorop rambu, ulos manogu. Laos patangkasonnami ma i, dung hutogu hami annon berenami dohot borunami tu tonga ni bagasmuna na marampang na marjual sigomgom pangisina, ojak ma antong parhorasan panggabean na sian Tuhanta di hamuna, dung ojak anak dohot parumaenmuna di tonga ni bagasmuna naung hutogu hami tu tonga ni bagasmuna. Songon i ma hatanami amangboru. Mauliate ma tulang. Amang pandenami. Gabe amang, gabe. Naeng toguonnami ma berenami dohot borunami tu tonga ni bagas ni nasida. Gabe amang, gabe. Alani baen damang ma musik na hombar tusi. Ima da. I do. Diboan ma tulang. Ima da. Iyo. Ima da. Ima. I do. Tadok tolu hali horas. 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 Horas, horas, horas.